committee-ni salsani swrwngmung panda bai naithok porijakya. Gwdna kwrak agi pori manya. Salsani swrwngmung pandani achukphang ang bono puila hambai yapharo. Hambai yapharo chini borom gwnangjwk EM Dolly Reang no. Bini boktobyo ang thasiko phatar thangwi khwnakha, nok bisingni slai phataro tongwi khwnama teibo khwnathokha. Ang khwnainai bo kaisa 3-4 minute. Tipraland tangwi nang abono sai tongo ah jaga. Hambai yapharo chini District President Takhuk Osiram no, je borokno sabo bo hwnkha rang chao hai de hwnjakha. Bar bar bwchai bo sao ang rang chaya hinwi bo proman khlai. Hambai yapharo chini joto YTF, TWF, Tipra Mothani adong tei adongjwk songno tei chini village committee ni jara phainai norokno bo ang hambai yapharwi. Swrwngmung pandao ang sarwrwng norok tam swrwngma norok swrwngdi. Swrwngya hwnkhe ang sawi bo norok swrwngya thangnai. Ang bo aswkle phwrwngna kwrwngya, ja wngmani ang abono sanai. Oro tini phai khwnakha VC ni tam problem tong. Chini Jotonbarini khoroksa takhuk bwchawi bo sai kuno problem le kwrwi. Kintu 10 minute kok saka bo hai. Problem joto jaga ni tong. Chwng Tiprasa rok kok sadi jage chwng sai maya. Kintu chuwak nwng phuru siring tong ni khe chwng siring tong maya. Ode tong problem no problem kwrwi. Kintu ekbar jodi chwng bwchai sakhe chini kwbangma problem tongo chwng nukha. Khoroksa chini takhuk khub kaham khe sakha, sinimung se manya hwnkhe chwng bahai khe samung tangmannai tam problem kwrwi wngya. Sinimung se kwrwi khe to problem phaisinai no hai. Bini abono ang khub chajak khai. Tarpore chini bwrwi mothani bisingo khwnakha, khoroksa sao chini le mungsa problem kwrwi, sudu chwlarok chwngno twi dul ya mungsa jinis se problem. Bo aswk paima nulo tei khoroksa saka, na je pod mannai rok borok post mantwtwi samung tangya abo problem hai. Problem tong le. Kwbangma jaga problem. Puila no ang siya, omo to political class rok. Boi pore mano hai, prothom chapter, ditiyo chapter hinwi to kwrwi. Omo Bible boya, je Solomon tam saka, David tam saka, hai khe phwrwng maya omo. Politics chakri boya. Hajingo chini EM kok sai tongphuru, bobo chesta khlaikha je kebo gari bhara kwrwi thang manya, chini Jotonbarini takhuk khub kaham khe sakha. Bini chairman meeting thangtaya jora jora thango. Gari bhara kwrwini problem prai jagano tongo hai. Tai politics omo khe seba se, service. Nini nokni mai twi chawi jora tongkhai nwng dophani bagwi, party ni bagwi samung tangdi. This is politics. Rajniti o hothat khlai takba tamo wng thangkha. Protyek borok Jotonbari achai se bosao, ang desh ni pradhan mantri ma wngnai. Jotonbarini borok MP wngwi Tripura theke parliament o thangwi Pradhan Mantri Modi hai Pradhan Mantri wngna bwswk lama kolokma. Ahai phano tabuk nukha thangnai 5-10 bochoro je lekha pora gwnang borok phainai rok borok prothom imangno MLA, montri, EM, MDC, wngya nungya khe village chairman, kuno nigom ni chairman no amtwi bwkha twi nai phaio. Politics buji lama soi soi lama o thangliya na. Ang je buji mane nokni mai chawi, nijeni rojgar chawi, dophani bagwi samung tangmano hwno nationalist politics. Samacharan Tripura ni kok norok onekei Bumung khna khna. Samacharan Tripura chini borok rok bisingo sobchaite brilliant politician ang tini jora nukmani. Samacharan Tripura siya amtwi manwi kwrwi. Agartala jokhon Tiger Force rok buma rwkha hwnwi amtwi sondeho, borok romjakna arombo khaikha. Tiprasa tamo Reang, Jamatia, Debbarma kebo yokliya. Darlong Rangkhol porjonto yokliya. Agartala nok bara tongnairok police proitek nogo thangwi swngo, nini kami borok ugroponthi bai jogajog tongo amtwi sondeho khlaijak. Samacharan Tripura Doinik Songbado kaisa article swikha bo. Article takbo tongkha amtwi. Are, buma to keu, je keui ri phaikna, tangwi Tiprasa simi buma rwnai ma, bo swikha. Buma to ami Samacharan Tripura, amiyo buma banaitam jani hinwi sakha. Je korpur, nitrogen, omok somok mix khai ang chomotkar wngjakha. Ahai khe abono rabwi khitar de abo borok bwthar mano abono buma. Buma to sobai jani, tangwi abo Tiprasa mangno Agartala phai buma rwkha, a sondeho khainai sabo. Ei opodartho police rokno borkhasto khainani se boss ulta dabi khainai. Tarpore to police rok tension o klaiwi borok romna bondo wng thaka. Chini borok uporo henosta bondo wng thaka. O Samacharan Tripura bini prothom jibono bo khoroksa teacher, school teacher. Bini teacher ni beton chawi bo TUJS, Tripura Upojati Jubo Somiti, sosto topsil dabi khaiwi Tiprasarokni bagwi ha naraknani bagwi a jorao se. Tinini je Maharajani thansani slogan 1967 no omo kwtal khe kuno kok ya hai. Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, Drao Reang, Harinath Debbarma songrok, Roti Mohan Jamatia, miliwi borok mo thansa a concept 1967 no TUJS ni bisingtwi chengkhai. Ses porjonto Sama Babu 40-45 bochor andolon khaiwi je dino bo thwiyo, tangwi thwikha sai dana liver torwi. Liver jodi bono chikitsa khai Delhi tlangwi liver chikon twi tongma khe bo tini bo thwigla kha mung. Tangwi liver ma tongkha rang kwrwi. Politics to service se, buini bagwi se ma khlainai. Nijeni bagwi khlainai borok rok politics khlaiwi tongmani chao, prothom kok. Nwng rubber mojdur khe nwng rubber bagan ni samung tangwi no nwng ma khlai. Tini ang deputy CM wngkha, kintu 2003 ni simi politics khlaiwi ekdom nok bara chikon sao tongwi khusruwi dopha jokhon bipod, thikno ang Jotonbari phai maya, Paharpuro phai maya, kintu onek borok a jora bo potrika rok khulukwi nukna, Jonimesh Debbarma protibad khaikha. Buma phati phano wngthung, bua encounter phano wngthung, chwng sao tabuk YouTube, a jugo to potrika chara kichu kwrwi hai. Mobile phai tak subida wngkha. Tabuk onek borok Maharaj no kutugo. Nogo se ganti nogo mobile fit khaise, ha? Tamni thansa. Bo mannai diba? Chwng nukle. Tabuk Maharaja boktita rwkhai. Bo dino bin Greater Tipraland phainai. Usgang se bo airport o se VIP lounge o BJP neta rok bai malainai kok sai tongo. Bo da Greater Tipraland tubunai swng se tongo. Ang sana muchungo chini kormi rok norok kok ma phiroknai. Airport o je VIP lounge tongmani, omo joto VIP, CPM ni VIP bo thang asuknai, BJP ni VIP thang asuknai, Tipra Motha ni VIP bo aro thang asuknai. EM oro tongo, chwng jokhon Delhi o thangkha, tarpore helicopter bai jokhon phaiwi Kalajhari pahar oro phai nai phaikha, a jora bo to chwngbo VIP lounge o hapkha, BJP neta rokno chwngbo nukha aphuru hai. Karon abo ani bagwi, Maharaj ni bagwi swnamaya, joto very important person rokni bagwi a lounge hai. Aro Maharaj kok sai tongphuru photo bui se taka borok sawi ko BJP bai compromise khai. Hwnkhe bo chwng Tipra Motha khainai rok VIP lounge o habwi se manglak le. Amtwi dol sabo. Tabuk ang sana muchungo, kormi neta. Ekjon borok Tipra Mothani je somorthok, bo somorthok wngmano support khlai. Bo Tipra Mothani kuno barja nahaya, pod nahaya, bono no somorthok. Tei dalsa borok tongo, borok khai worker othoba leader. Jemon Maharaj ni thani khe ang leader ya, ang Maharaj ni khoroksa worker. Maharaj ano onek somoi sanai, "Animesh, Surma thangdi nwng tinta jaga boktwita ri phai." So Maharaj ni thani ang worker, kintu Osiram ni thani ang ekjon leader, ang aswk jora twi sini. Karon ang Osiram no samung dagi mano. Osiram ani thani khe worker, bo leader ya. Abar Osiram block president no bo samung dagi mano. Block president thani Osiram ekjon leader. Buji kha norok? Tar mane khoroksa leader, jora jora bo worker mango, jora jora bo leader bo wngna. Abo bo post twi jo samung tang tong aboni uporo se. Kintu baksa baksa borok tongo, korbuko neta chong rijakna se, Agartala jora bo gari se nokholiya thang salai je no hai. Bazar phaibo bo langa se holiya hai se. Hai, da phana. Nono block ni president chong riman porba tam khakla kusuk khai mang him nai. Bo neta ang jago hai se. Bo lama se holiya hai. Neta mane worker ya. Neta mane leader simi ya. Neta mane worker bo mangnai, leader bo mangnai. Tini ekjon kormi neta wngnani bagwi bini tamo khlai? Ekjon neta wng tongnani bagwi swchhota dorkar, neat and clean. Nwng bui bai bitorko khlai ya wngnani. Ang hinna muchung ya tini nong oro phaiwi je kuno neta rok chuak ta nwngdi, abo khe ano chajak ya. Hari, Deputy CM ba phai sao, Tipra Motha khai khai chuak ta ta nwngdi. Tobo chuak nwngnai rok chini birudde thangnai. Borok sanai chwng Tipra Motha tongliya, chuak nwngnai Party of Tripura khaijinai chwng. Mokol kana thumwibo to 100 jon kana mannai ble Tripura o. Dol je kuno borok khai mano, dol khlainani bagwi kuno apotti kwrwi. Tobe chwng mwswk jora twi sai mano, chuak nwngwi borok neta wngwi manya. Nwng nwngdi chuak, kintu chuak nwng phuru nwng bui bai kok ta sa. Ang sio chwng Tipra Motha haphango achukmani pore, khoroksa chini officer oro chuak nwng tongo. Abo ang bahai khe sika, ang bai no wngkha gotona. Ang bono swngo kha, tamo nina junal obostha, khwna ang phai tongo. Abo salo phone tani message o swiyo, ano ta disturb ta khai. Aria, ekta officer, Deputy CM no ano disturb ta khai di hinwi swiyo, ang nokhan bai klai kha ble. Mono tabuk horo da thangwi gari bai bwng bwng thangwi rutugwi tiklai bua bu swkrai buma saka. Ma wansuk kai ta obo mukti thangli ani. Tin dino phungo ang bwsa ya kho, karon thuma ler thanga bini bagwi wansukma wansuk. Bono bahai khe transfer khainani, bahai khe punishment rwnani, bwtwi khe kutuknani wansukma. Hor 3ta 4ta baji thangkha, 4ta ni pore thumwi tei bwsai maya. Krang sa krang phone phaikha phungo, naiba borok phone. Tisa malo tamo sungkha, aro thamchi tong khani, bosor khorang chikon thaka bini. Sir, ang miya horo apnino khub hamya kok sijaka, ano khoma khai di, ang nini gate phataro se bwsajak. Kuaini officer, phung aisiri siri 5:30 o salsa kaya ko bo gate o bwsai tongmani. Hari chomotkar. Gate khuluk to wai sabai yakung romwi khuluk to. Sir, ang se klainen palai. Ar emon baba romkha, duita yakung romkha. Are ang ma hai yakar de ang yakung. Tamo khaba. Ang miya chuak nwng tongphuru. Ang tei call khaisa, ang tei khaijo. Ang tei chuak nwngya, ang oron kar thang jinai chuak nwng. Chuak nwngwi neta rok tei khoroksa neta no, bipokho dolni neta no Nini senior leader rokno, junior leader rokno phone ta. Nini bihik bwsano phone khai, buma buphano phone khai, attiyo swajon phone khai, kintu neta rok. Tamno ba? Chuwak nwngkhe to tei khoroksa buphayung ha phungle sorio. Ha? A jora bo sana, ang Ghasiram, ang district president, nwng subo, bo sinai, ang jasa abo khaidi. Kintu abo to Ghasiram. Abo Ghasiram ni sorio tei khoroksa buphayung hapjak. A power bai se bo sai do. Nukle onek borokno chuwak nwngwi pathor saka kwlai, yang khe thwi phai tong. Yakha rwchabwi tong. Tangwi o chuwak ni je phan, abo bini sori hapjak. Din dino phungo ai naiba aya. Abo kwrwi kha chuwak. Prothom no neta rok chuwak nwngwi buino kok ta sa. Tak ang chuwak nwngjak oro jodi boktita rwkhe, ang boktita bahai kha ba? Bai, nok joto. Ai phai sakha le. Chuwak nwngwi chwng leader wngnai. Chuwak no control ni bisingo chwng mano. Onek borok khun khaio chuwak nwngwi norok khwnanai. Khun khai bai kabwi tam khainai. Omo bo ghotona Khowaio ang MLA. Bwsla 17 bochor. Bupha forest guard. Bwsla chuwak nwngna swrwngdrop tai. 17 bochor to aswk ustad na ko swrwngdrop. Nogo phai hapbai kha. Bupha forest guard. Bupha bai buma kisa kok kata kati wnglai. O chuwak wngjak waisa bai no ri ta man bwsani hwnkhe no bujina ble. Nahari waisa bokhorok hwnkhe jagan bupha se. Tang bwthar laikha, naibo chuwak khe. Tin dino bobo kap khai. Chuwak khe bo buphar bwthar pai. So chuwak no chwng control ma khaidi. Tei kaisa kwtal phaidi, office adalot. Ang ani life o nukha, ang agi Shillong pori tongphuru. Shillong pori mane to kisa chini bororok dress tress ekta bahaduri joton khai. Ang aswk khlaiya para bo kisa chwng nukha na bahaduri hai. Ha? Police bazar ni shoe juta kwtak kwtak kajak gaba. SDM office o thangkha. Thangma bai peon rok nugwi thangma bang khulum khe hapthang. SDM bo IAS officer rok bwrwi se Uttar Pradesh ni. Tabuk kwrwi kha bo Kumari Usha. Tobo ang saka, "Madam, ani kaisa income certificate." "Sit down." Bosao, "Income certificate." Ulo ang bosao, ang bo counter o, "No, no, no, you sit down." Bo DCM no ringkha, baki borok no ringkha. Ang aro achugwi ano cha khani ani income certificate twi rw. So, o je ani dress, ani tongmung, ang kuno neta ya. Sadharon ekta pre-university first year student, Kumari Usha ekjon IAS officer, bini table o achuk rwui ano ani buphani je income certificate nango, stipend nango, bini rok ang achuk. Kintu ang nukha phataro chini parani no a jora khai chairman wngya kho a jora. Aboro pradhan. Pradhan rok nasinglaijak phataro, borok ma hapya aro. Nok khammani application rok twilaijak borok ma hapya. Tangwi borok nukha aboni ekdin age chuwak tuwak nwngwi thangwi aro sa hai. Khanai twnai khajaya gong hai, akkara khanai nai sajak hai. Omle chin borok bo. Yak bai buya pha, ahai khe khanai bai gap panai jat khanai gap khanai. Ahai khe thanglai tok. Kamsli chum thangkha, kamsli kuphur. Tokha ki klaijak hai se tok tok khop khop. Gaba, aboro wngkha ba koi. SDM bai mal rat. Borokni tongmung chamung achon. Nwng bigra wng mano. Duba saban bai ri chumno chwng clear khe nil til rwui kaham khe jodi tongkha khe onek ang nugo, bishesh bhabe Tripura sinai community o oro nukya phano ang kwbangma jaga nukha, borok kintu dhuti kuphur Punjabi rok khub hamjago, borok nil til rwui ekkebare nirok. Chini mane Tulasikokni sakao Atharmura hasik chendrobo 19 poribar Tripura sinai chini Tiprasa rok tongo. Bo ekdom nirokkhor. Kintu yago gori, dhuti, panjabi sob somoi chumjak wngnai. SDM office thangkhe bono khe neta hinwi bono khe habwi. Abo je Raja Namalni class 3 porijak, aborok nirbachito ponchayat pradhan, kintu chuwak nwngo khwnai naisajak, aborok ma hadi. Omo theke ang nono sana muchungo, leader wngnai rok nijini tongmung chamung rokno kisa norok sorino swnamwi mano. Tabuk bukung kotor to bukung chikon wngnai. Chwla naithokya to chwla hamnani kok ya. Je jamnani hammasa tukui musui office rogo thangkhe kaham khe thang. Baksa nugo, hindi SDM office thangna hwnkhe mwkhang simi twi khuk khuk ni khwnai ta. Kare miya se tukujakya ko kamchwlwi chum thangnai ba. SDM ba nono nukma. Nono nukmai tam salainai bo hai. Ha? Tabuk bortoman jugo leader wngna hwnkhe neat and cleanliness chwng maintain ma khe. Norok 5 taka ni juta ka, ang bo tini kaisa juta kai phe, ang bo juta no daily ang nije su, ang ani kok no sanai. Amo tini thangnai, ang tlang thangnai bathroom o sul no sunai ang sui songsai tongwi khwna kanani. Abo omo 1 bosor wng thaka, tabuk kintu sa paima hai. Tei kaisa tongo, 5 bosor bwtwi model model kaka, abo akai kha ang hai. Akai omo tei kaisa paituk kha. Dami dress nang kun dorkar kwrwi. Ang ekta gori kanmo prai 5 bosor choli tongmani. Omo bo akai kha ang hai. Kintu nosto se wngya, hamya se wngya, ang daily kanna nage gamsa bai. Ui akoi ang kano. Mo ang norokno utsaho ebong udahoron rwna bagwi sama sa. Ang no prithibini sorbo kaham a kok khe. What I do ang abono sa. Norok khlai ni dia. Norok moja chanai. Khe tabuk office adaloto chwng dam maya, porichoi maya, porichoi tongwibo dam manna hwnkhe nini achoron, nini bebohar abo se nini porichoi. Kok lamno swng, Kokborokni sathe sathe chwng mankhai thank you sir, dhonnobad sir, bahut accha hua, amtwi dhoroner neta wngna hwnkhe buini kok solokbo kisa kisa ma sanai. Ang Khowai o khoroksa, Khowai kok ma sanai, Khowai no kwbang nukha bai se. Ekkebare nirokkhor, kichhu kwrwi. Ang jodi bumung sakai, a borokni bumung oroni kwcham jara uses khainai borok onek si sininai, ai bang saya. Ekdom bono poribihin rwkha ondokar. O wall jemon kuphur, hai boto pori se mai khe boto kuphur rwkha. Kuno pori mai. Yango thangkai nwng kwlai thwinai ba bo thangnai. Sei toni phantai. Kuphur pori mai. Kintu bo jebabe buini kok solok sai. SDM, BDO rok bai jokhon achukha, "আরে BDO সাহেব, এটা তো আপনাদের টেকেল দিতে হবে।" Tekel bo bini khwnai se. Bo one phan porijak ase. Ang se obak nang kha, "Ari, bo to marattok." Salsa wanjwi bari o twlangwi bono boktwita ekkere nirokkhor, hai bo kuno one phan porijak. Jebhabe bo Bangla bai saka, আমি সবাইকে ধন্যবাদ জানিয়ে খুব সংক্ষিপ্ত বক্তব্য রাখবো। আরে, চমৎকার, yapha tamjak abo bui bai. ভালো বক্তা। Neta wngna hwnkhe kichu kichu kok norok ma si. Full Ingraji sana dorkar kwrwi. Lai thang pore, "Thank you sir, please come again." Aswk swngnala tam tong bai. Ahya de ba? Ha? "Sir, sir, please take your seat." Aswk dorok ka ma hnai lai. Bui sai tong khe, "Yes, sir." Yes to rwngman lai. This is my opinion, yes to rwngman lai. Ha? Ma swrwngnai amorokno. আসুন, বসুন। Ar office rogo thangkhe ekdom confidently thang de. Chair khali nukha hwnkhe sotroi namaskar ne. Aswk bai. Chini borok ni sahos kwrwi. Thangkai ar sa koi ne. Tam khainai na aswknai na biyang thanai. Waisa doga khulugwi se ta waisa sotroi ni rok komnai. Ahai ahai. Khuluk ka khuluk, "আপনি কে?" "আমি চেয়ারম্যান। আমি অমুক ডিসির চেয়ারম্যান। আপনার সাথে দেখা করতে হবে।" "নমস্কার স্যার।" Chair khali tongkhe, "বসতে পারি?" Mane aswk de mano, swnam swngdi. Tiprasa no sir asuk de mo, kon masa ha asuk. O thangna de, phaina de, hai rok tang de. SDM office o hapma kese tin bar swtwi pai khai. Tension ni bagwi. Thangni najani tam hinjak no, tam mung no. Abo je nung yang de. Neta hwnkhe confidence ma tong. O confidence to jemon ang je nono boktita ri tong, ang ki swrwng de phaikha ba. Baksa onek neta no ang kheno aina rogo. Norokno belai hambai yaphari ang tini kok sanani practice khai thika se. A jaga sajak tingkai mwkhango thok phulman chol thangbai. Gabro. So neta ja wngmano je ghotona wngmano abono nwng je manmani kok bai poriskar babe sanani bo swrwngdi. Onek neta netri no, netri rok khetre bai tini nwng kisa boktita, ang tini riyang tei next time o rwnai. Bini jibono tei next time phasa phailani ya. Ahai tei bo wngya. Tei kaisa ang nukha, omo ang life o ang proman nukha. Ang jokhon 2003 o puila rajniti chengo, MLA wngmani pore khoroksa jubo neta swnam khai. Bono boktita ridi, ekdom fact. Boktita ridi hima se, dur, tini chok, asukjak tini, tara bo kunu saide maliya. Omnai matla khaite, abu kisi masik kapono tongkha. Gabru ulo, der mas, der mas bisra klai tongkha patla paikhanai. A dino je lachimani akmani bini sorio, der mas bo bisra klai kha. Tabuk agriculture doptoro Mali cum gardener ni chakri khe, bo neta ang badri tong, ni neta ta khe. Der mas thwi kha abo hai khe. So onek borok, borok no nwng neta khaina bono neta khlai manya. Neta, singer, nayok, footballer, omo no training bai ni. Abo khe Ishwar tak pusa hai khe tagwi rw. Nwng lecture na kwrwngno joton bari phano onek borok kwrwng tongnai. Borok kuthumwi seat mano. Agartala ni phano phai boktita rwkhai 1000 borok khar thango. Abo chongwi rikhaino neta wngya. Neta achai se phaio. Bono chwng bini tongmung chamungo se neta ma sinai. MA BA pass wngnai bo neta wngmaya. Ha? Onek MA pass rok nuk le hai se. Sadi hinde kai sai se mai hai se. Bwslai man phla, phla. Phla ka bo sai se mai hai. Ke MA pass ni tamo gun tong. MA BA borok kok ya. Je borok buino nijeni problem no address khlai mannai, sai mannai. Apni sot sahos gwnang borok no se leadership o ma twi. Tamo bwrwi tamo chwla. Tipra Motha to chengdrop khai. Oro thangte thangte himte himte puila norok khwnagrok Mahabharata bo Arjun, Nakul, Sahadev joto thanglaima se khoroksa khoroksa poton wngbaikha. Seso Yudhishthir simi se tiki si bai. Oro bahaino. Tabuk neta seklainai, ang se chairman ridi. Akaijani ulo nuknai norok. 15 bosor pore khoroksa khoroknwi bara tiki hai. Neta khai tongna abse sohoj je. So, bini bagwi tini puila chonglaimani chairman chaya pha chongjak khna. Chamano pha chongjak khna. Bo jodi hamya khe phainai next village committee nirbachon se replace ma khe. Ar neta rok bahaino. Tini block president as, jemon Asiram no chwng district president ni man pore Asiram kintu saka twi lok ya hai te. Yang mang phai hai te jemon no. Tini ba ang phai khe nai ni kamo Asiram ni tam poriborton kama lok ya yang twi se phai. Kintu Asiram no sanai desh ni toklam rok tailam rok kisa kheyal khlai ma chol nei bo hai. Ahai tang tong ahai khe hap maliya ahai khe se ma hap ahai tang tong. So, Asiram no nukha, MA BA pass ya phan bini ekta sahos tong. Mokrayo jokhon ghotona wngkha, Asiram ba Gobindo songni leadership no chwng nukha, teibo tongo. Borokni strong leadership bai chwng aro dophani bagwi khorang tisai mankha. Borok kuthumri mano, borokno tubui mano, kobogwi mano, mono leader rokni kam hai. Tini leader rok bo jaga samung nang, leader rok buphuru borok samung nang. Bipodo klai phuru se leader no samung nangjago. Nwng bipod cha gwnang, nwng gwnang, rubber bagan tongo, chakri khe nono tam kam ba bini. Kintu jei bini birudde police case khlai kha hwnkhe, aphuru kintu master babu neta rok nutuk ma phainai. Hayung, osira nang da case si khlaijak le Birganj thana. Yang khai high school ni headmaster, rubber bagan se bini 100 gani. Abo case khlai phuru khai neta no nutuk. Norok neta rok bo aphuru no proman khai di. Je lekha pora borok kok ya, chwng neta rok nai di bahai khe police bai salai nono phiyok rwna. Neta rok bo jogyota proman rinani bagwi kaisa jora nang. Haiya da ba? Hingkhe khalogwi ma khlainai bo. Nini elaka kheto awaro twi kwrwi, nwng neta abono ma tisanai. Nini amchaio lama kwrwi, nwng ma tisanai nwng neta. Nwng leader ble, nwng ma sanai je nwng Paharpuro lama hamya, mono chwng kaham ma khainai, tamo chini khlainai, chwng executive engineer no ma sanai, chief engineer ma sanai, PWD minister ma sanai, rajya sarkar no chwng chap ma rwnai, andolon ma khainai, bini bagwi se leader ble. Andolon tamo man? Abo kisa ma sanai. Baksa chongo hall bisingo meeting khaimano no andolon. This is not andolon. Kormi sobha, hall sobha khaima da andolon bai. Andolon wngkha issue bhittik. Rasta roko khaikha. Buini jonojibon hesto nesto khaikha. Joton bari borok Agartala thangmaliya, Agartala ni borok Joton bari thangmaliya. Tam dabi? Greater Tipraland mar. Riya sak jora twi oron thwinai mo lama ocho. Abo kha ang. Bini jang. Chwng jonosabha khaikha thangwi yeo. Asta bolo. Abo ek dhoroner andolon. Delhi no chwng kosto khlai hazar hazar borok thangwi chwng message rwkha, "Agar Greater Tipraland nahi hoga, to Tripura mein shanti nahi rahega." Abo kaisa challenge jano, this is andolon. Ar uthan sobha khaimani, abo khe awareness, awaimung se. Borokno jagok rima se, chetona tubuma se. Leader rok, leader rokni samung kha borokno ma sicha rwnai, ma sochanai. Tabuk chini Jotonbarini phainai tabuk sabni aro BJP mang se khlai tongo hai. Kok kwrwi. BJP khlai tongnai rokno chwng chetona ma tubunai, ma jagok rwnai borok nai, ma bujoknai, onek kousol tongo. Borok onek somoi ang nukha norok bahai wngjak siya, Khristan dhormo twi ang ma san. Naini di jara pastor ba chongjak borok rok, borok jekunu Hindu poribar bai aswk kai kaham kai tongo, aswk kaham tongo. Bong poribar rogo osuk besuk kai thangwi group thangwi prayer khaio, chubao. Ses porjonto a Hindu borok no, "Are, ani Hindu khainai rok khoroksa bwswk khus khainai phailiya, kok ni kok." Kintu tini pastor nije phaikha, oro mothan borok rok phaikha, prayer khaikha, haspatal twlangkha, bithi pailai rikha. Ses porjonto bobo Jisu no ha hamjak, ha hamjakya, a borok ni bebohar hamjagwi se bobo Khristan ni tongwi. Even nationalist politics bo aboni slai juda ya. Chwng jara nationalist party khainai rok, chwng chini BJP khai tongnai, CPM khai tongnai, juda juda bodol khai tongnai takhuk rokno chwng twi dului borokno chini bwkhago chwng ma tubu. Chwng to ha narwkna bagwi se belai. Tini Greater Tipraland, Greater Tipraland ni choba somporke sabo bwswk kormi rokno bo ma sini, what is Greater Tipraland? Greater Tipraland omono Tiprasa rok je je jaga tongo, a jaga no twiwi rajyo ma rwnai, omono Greater Tipraland. Abo Assam bo pha tongthung, Mizoram pha tongthung, ADC ni phataro Tripura rajyo pha tongthung, a Tiprasa para rokno, kami rokno khobwi je state rwmani abono Greater Tipraland. Abo manyani bagwi tini tamo wng tongba? State kwrwini bagwi tini nogo community hall naitong bahai khe tonikhai. Nwng wansa bario thangwi community hall naila, borok khe pharnai sibnai se borok rijak hai community hall. Nini thani khomota kwrwini bagwi Tangwi ripaikha contractor rok, neta rok, koyek puisa sap chaka oro hai. Paikha, nono tangwi rikha, boktita sanai, "আমরা পাহাড়পুরে একটা community hall তৈরি করে দিয়েছি।" কিন্তু এই কমিউনিটি হলের কি অবস্থা, a wansa bo tei khobor nang. Bini bagwi taklai 2022 eba 2023 ni nirbachono chwng tangwi Birganj Assembly Constituency o Tipra Motha bwchana kok sara. Mo chini ha, chini sason nangnai, buini MLA tolaya, chini MLA ni tola chwng tongnani. Abo bagwi chwng Birganjo taklai prarthi. Tabuk norok hwnwi Birganjo ki GGD. Abo omo ma salai norok to neta. Neta rok bisleshon ma khainai. Birganjo chwng naikha. Tiprasa kwrwi kwrwi hwnba 32-33% Tiprasa. Straight. Muya bo chao, chakri bo chao, godok chao, godok chai bohok dera khe bolong bising abwi khiui. Abo joto Tiprasa. Thangle na ang bo agi chwng cherai phuru chin kamio bo kuno khijaknai nok kwrwi. Phung ai khe twisa tongnai bwkhango bolong tang abwi bo tongma. Tabuk se nok khungsa ang tei khidai nok hai. Borok tong aphuru hai. Joto bata bwlwng ulu son bisingo habwi khilainai. Abo chin tongmung hai Tiprasa. Tabuk twrwk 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 phaikha. Khitai nok rok phaikha, tak nugo board rok swijak, aro uro ta khidi, khi swtwino chobwi khidi bo, ha? Abo bo jodi beglai khe aro khina moto poribesh kwrwi belai te. Thaching ang je ma swngkha hai je, swtwini ang jaga de tong, Gobindo phai sabai sa kwrwi. Gobindo kok nang bisas chaliya, ani office ni cherai khoroksa tubumano WhatsApp khai swngkha, "Please go and see backside, open space o tong." Bo khe ani desk buji. Boro bwsai saka, thas paisi tong bai. Thang nai ba birat kaham jaga. Obono chini tong. Chwng khi swtwi chobwi kaisa jaga, khina swtwi ya tak wngjak ya chini borok hai. Bolong khai chwng belai hamjago. Chwng bolong bai tongnai bo. Tabuk Birgonjo o amtwi Tiprasani songkha chwng 32-33% borok. Tabuk thuruk bo to tongo aro. Thuruk bai chwng bai mili thangkhai, wansa bai chwng khaksa khaksa chwng lai thango. Borok baksa chwng baksa. Thuruk to BJP ni vote riya. Are YouTube o jodi prochar wngkha, আমি বলছি, ককবরকে না বাংলায় বলবো, থুরুক মানে মুসলমান, মুসলিমরা ভারতীয় জনতা পার্টিকে ভোট দেবে না। Abono riglak ni Tiprasa bo, Tipra Motha thansa wng thangkhe, Muslim bo chwngno vote rwkhe, wansa to bakjak tingnai, CPM bo thangnai, BJP thangnai, kebo Nirdol bwchanai, kebo Congress bwchanai, kebo Trinamool bwchanai, vote bakjak tingnai bo. Jodi 80% Tiprasa chwng jodi thansa tongmankhai, Tripura ni itihaso taklai puila Tiprasa Birgunjo MLA wngnai. Tini swkango Delhi ni borok tubuwi 60 ta kendro ni chwng joto assessment khe. Ang bo tei ekta assessment khlaiwi tongo, EMCO abo kam khe. Ebong Birgonj ni bo Osiram sono chwng rinai hai khe tamo assessment, chini bo assessment tongo. Tini jodi Tripura election khe, tini ni dino Tripura rajyo 35 ta seat Tipra Motha eka ni. Tangwi Congress party saka Surma o chwng Congress party prarthi ya. To potrika rok nuk tablai. Karon Congress sio aro prarthi ni Tipra Motha bai chwng lai. Jodi kuno dhoroner ogoton kwrwi khai Surma kendro kintu Tipra Motha no 100% jitinani kok. Kuno dino ki Surma SC seat aro wansa sara ke bus busaya. Chwng taklai puila Hindustani cha bagano samung tangnai Hindustani chwng haino borok bo upekkhito, chwng haino borok bo bonchito. Rutugwi taklai khoroksa Baburam Satnami no MA pass ekjon cha bagan. Are cha bagano samung tangnai rok bwsakhe MA BA pass kwrwi ba tongo. Kintu wansarok bai dam rijak liya borok. Maharaj, borokno rutugwi tikhlai dam rwui, somman rwui, ei prothom Hindustani rokno chwng taklai MLA swnamnani bwkhago thang tongo. 3 lokho, Tripura rajyo prai 3 lokhoni kachakachi Hindustani rok tabuk Tipra Motha bai borok thansa wngkha. Borok bo sao, chwng Hindustani ta nungsini, chwngno Tipra se, chwngbo Tiprasa nai. Karon Tripura achaijak chwngbo mo hani bwsano chwngno Tiprasa hinwi se tongthogo. Asrambari kendro o Munda, Jora, Sandal, Sinairok rignai mangsa kanjak. O sari kanna khe box thanga borok hai. Ha? Bo kok maya sengta bai kok borok mungsa sanai kudu ta kai. Borok no chwng chini kok kwrwi kha, chini kanmung kwrwi kha, sama bo muya sa khe sa si bo kha. Chwngno Hindustani ni tam mung sinai, chwngno Tiprasa se hinsi dai. Ebong chwng gorbo bodh khaio chini wansarokno chwng age ek somoi jaga rwkha. Chini kormi rok Omorpur rogo thangkhai, Udaipur rok thangkhai sadi. বাঙালিদেরও এক সময় আমরা ত্রিপুরায় এনেছিলাম, মহারাজারা আপনাদের এনেছেন, জায়গা দিয়েছেন, কিন্তু tabuk khe chini bangra saka se bokhorok saka o twk berai se mai songwi chasi hwnkhe chini bokhorok bo tungphlajak na herba. আরো সে সমস্যা। তারপরেও তো আমরা বলছি, আমরা তো বাঙালির বিরুদ্ধে না। বাঙালিরা যেখানে আছেন আপনারা সেখানে থাকুন। অমরপুর নিয়ে বাঙালিরা এখান থেকে পালিয়ে যেতে হবে এই কথা আমরা বলছি না। অমরপুর wansa Amarpur tongnai, Udaipur Udaipur tongnai. আমি আমার জায়গায় থাকবো, আপনি আপনার জায়গায় থাকেন। এটার নাম হচ্ছে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড। Ang asta bolo da borok boktita riman nok khna khna. Je patha boli hoye geche, punba tanni tan paikha ble, tanni bukur simi kisisa khe chai tong phai je. Ga abono chaku bai a bukurno waithamswk hai khe rakha paikha. Nwng ADC ba ring paikha. Tabuk ADC no khali rajyo ni power rwkhaino paikha ble. Abono chaku bai ramai tei Greater Tipraland. বাঙালিরা তো ভয়ে, ADC পাওয়ার আগেও ভয়ে, borok kirijak age wansarok. ADC bangkhai বাঙালিরা থাকতে পারবে না ত্রিপুরায়, 80 jon danga wnglai. Wansa Tiprasa tanlai. Norok oro Burburia rogo nok sokchajak bai khna bla aphuru. Nana ho ghotona wngkha. Emon poristiti chini bisingo Tiprasa rok bisingo Jamatia hwnwi rojrong jak se aphuru. Abo kok kintu bastob. Mane Debbarma, Reang, Tripura rok slai Jamatia rok sobcheye khotigrosto wngkha 80 jon danga. Kebo takhuk romjakha, jail o nangya thangkha Jamatia ni ho, bono chop narakhe. Bono ahai ghotona khai. Ahai klai thwi rilaiwi Tripura rajyo o 80 jon danga wngkha, wansarok kintu bhul buji manya. তো এইবারও আপনাদের বলছি, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড হলে আপনাদের কোনো ক্ষতি হবে না, আপনারা যেমনটা আছেন এইভাবেই থাকবেন। Tamle bo Greater Tipraland rina kirijak, ভয় পাবেন না। আমরা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড পেলে আপনাদের, আমাদের গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড থেকে এক্সট্রা ফান্ড দিয়ে দেব ত্রিপুরার বাঙালিদের জন্য। Norok chwngno riya phano amra debo. Chwngno to riya ble borok. Ha? ADC o borok tongo 14-15 lokkho. Rang rio 619 koti. Ha? Tripura rajyoni baki jagao borok chwng bai bwswk pherma. Bwswk tongna ba? Aro 20 lakh. 20 lakh borok bagwi khe nwng 25,000 koti narago. Ar 14-15 lokkho borok bagwi khe 619 koti rohoro. এটা কি বিচার? এই কারণেই আমরা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড চাই। Abo number 2. Kuno, are Kamal Debnath, বসন্ত দেবনাথ, চন্দ্রবিন্দু চক্রবর্তী, আপনাদের বিরোধিতা করার জন্য আমরা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড চাই না। Amar Reang, Jamatia, Debbarma 19 hoda. Chwng mai chai tongna nangnai, chwngbo porina nangnai, chwngbo lama snamna nangnai. Amrao chwngbo unnoto wngna nangnai. Bini bagwi se chini Greater Tipraland. Nwng sati tola tongkha ble chwng, ha? Watwi wakai nok sini hunglai khar thango. Chwngno watwi khiklai klango, ha? Bahai khe tongsinai ba borok bai. Mo kok se kormi rok norok bujo. Village chairman rok tini nong thani rang phaiya norok 30 ta ringnai ni bagwi, sari ni bagwi kok banglai tong. Tripura agami 6-7 mas chwng jodi thansa tongkhai, rajyo sarkar chini yapha phaikhai, 30 ta rignai jaga, 3000 ri protyek gaon sabha norok manwi mano. Aboni bagwi se nok chai tongmung tong de. Bini bagwi chwng Osiram jono ma sao, Birganjo Osiram hai borok, jara baki chini leader tongnairok norok ma baknai. Aro Osiram jara rang chao, ba chini Sukobasin rang chao. Rang tongkhe se rang chana le. ADC boro rang tongba. 500 koti to beton bata rin ses. Te 119 koti. 119 koti o 44 ta sub zonal o baklaikhai. Boron rang. Khumlwng obo to building maintenance tongo. EM rok, officer rokni table, fan, gari, gura kwbangma bepar tongo. Ha? Nini zonal office ni ZU ni gari ni bepar tongo. Boron pheni ba na o 119 koti bai. Boro jur thangkai 8-10 lakh ni samung wngya hani khe sonto tongo. Bini bono twi kuno walaijaknai kwrwi. Ar Osiram to political wing ni borok. Bo kuno zonal ni chairman boya. Sub zonal chairman boya, ha? Sukobasi bo to eki obostha, nwng bo to political committee ni borok se, bole bahai khe rang chaini ba. Ar borok rang chakhai to, rang chanai jodi kebo tongkha hwnkhe, abo Khumulwng jora khobor sogwi kamo. Nong oro to kuno rang chamani kuno gondo, kuno bahai chwng manya. Sabo, sabo sa bai salai tongo. Kintu rajniti khainai Sukobasi bai chini Osiram no ang ma sao. Ani mwkhang rok no jora jora YouTube rogo nuk khna le. Hita hai khe rijak hita abo ang diba. Andro sose boktita rijak sabja hai se. Hingkhe ba ang ganang khwnai tongo. Mung bahan khorang hai se ble ni sa gata. Twi phunuk bai lamala andro sose buphuk rijak ani boktita bo rijak. Mono anime se phunuk jak hai. Tamo rajniti khaini rongba bui noklogo. Hai khe bengaio. Bui allegation tubu. A allegation ni saka o bwchawi no nwng jodi ang tini joto borok bujok manglak kok kaisa tongo. I am right. Ang sothik. Kuno beparo nwng sio, ang no soi oro. Abo khe nini atmobiswas. Atmobiswas gwnang borok hwnkhe bo chamani samung de khlai, chaya de khlai, bo bujio. Abo atmobiswas. Tei kaisa tongo ohongkar. Abo khe bo saijama, ang je himano abono soi, baki jotono bhul. Abo khe ohongkar. Ohongkar bai atmobiswas kaisa jaga se phero. Je atmobiswas gwnang sot borok khe sao, ang chama samung no tang tongo, ang chaya samung tang. Bo kintu buino twi, buino tusa tusi khai. Ohongkar borok khe bo sanai, ang ja sao mon thik, baki nok joto phaltu. Abo khe ohongkar. Ar rajniti khaina hwnkhe ohongkari borok rok kintu bui bai hamjakya. Tak Osiram saka, "Ei, chuak nwngya bo sani to." Ha? Ang Osiram phayo o para o. Ang oroni district president, nok jotono phaltu. Borok busa. Sabo omo hwnsinai Osiram. Hai, boda hai sai to soklai bono khani. Osiram te nok phirokni. Neta somalochona khlaijaknai, somalochona no chwng hojom ma khlai. Omo Osiram rang chawi hinjak maya. Ano se bwswk khe ri borok hai se. Animesh ba rang sara bo tei kun sisi no hai da tam tong ba ni. Ha, ang tam tong ba nok se gri bai. A borok se sao Animesh rang sara kichu sini. Baba aswk le thik. Mayung paima bo rang bai pai ma sao. Chichiri paima bo rang bai paima sao. Jodi maso 20-30 hajar khe ang jotesto wngjago. Ha? Ani lakh lakh taka rang nai. Rang ang hamjago, kintu maso 20-30 hajar is okay. Aswk jora khe ang hamjago. Kintu belai lai lai thangkhe ang bo neta wngnai ang kam simi. Tophan sable. Animesh bosta bosta rang chakha. Ang kha bosta ba sabo rwkha, bosta sa rang ba sabo rwkha. Abo tangwi sa sai rwmani. Kogo paiya, boktita paiya, bujok thani paiya, management o paiya, rilai thani paiya, hwnkhe bini birudde kok thobogwi sai phano buino thur hinwi na nahikhe neta rok birudde borok thoknai. Netri rok bo norok neta ni bagwi phainai, netri ni bagwi bo phainai. Abo norok khwnable baksa, pa, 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 bwrwi phaima se lipstick sakma se bini. Kintu buibo lipstick phul phaio, aboni bill dekhai sai. Karon a lipstick phul phainai bokhai netri kaham, ekdom kok bwthai bwthai khe sai mano. Hingke tak bono down ma khainai, hingke tamo bo kun jaga pailiya hingke. Pa, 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 lipstick se bini abo, nai. Hingke no buino hinna ta bilasita, belai style khaio. Abo nini samung jodi dophani bagwi, Greater Tipraland ni bagwi tongkhe, a samungno nwng khlai thani, bui nono tamo sa, abono khum khitarwi. Ar dol bai dol ma hamjaknai, ang kwbang kok saglak, onek sai bai kha. Dol bai dol ma hamjaknai. Dolni borok bazar malai khe kok salai di, bahai tong, bwtwi tong, party ni obostha bahai, Greater Tipraland ni kuno khobor de tong, Khumulwng ni kuno khobor rok de phai, hai ma swnglai nai, ha? Norok o hall o simi oro asuk lai kha, o dalak bazar malai lai kha, suko basi se ble, hai khe le dol wngya, ha? Ahai rok tong le baksa pala rogo mwkhang huiya. Lai thangna tong rok khna. Ahai khe lengya. Ano saksa ani kok sakma sanai. Wayo. Ang bai 10 bosor bo rajniti khe. Ani 19 bosor bo 10 bosor ang bai. Hothat khe ano sajak yang khabo. Tangwi bini gana ni nogo ang char panch bar hapjak kha, bini nogo hapya. Salsa no bazaro nukma se rumal. Ahai, klai ri. Tamo wngkha ang buino swngkha. Tangwi bo rumal hai khe tongkha. Sir nono bini mwkhang phunukna muchungjak ya hwnwi bo hai khe. Ang khub dukho wngkha. Ang thang gana swngwikha. Acha nwng tang ano aswk khe jolijak kla. Ang joliya. Norok bai dol bo khaiya. Gai, kenna harliya hinwi se. Nwng tong chinta khai, ang bwkha bwswk bai kha. Ang hwnkha mo borok. Salsa ang montri wngkhai, rumal no bo khibwi ano phai khulum painai. Kubui no ang ADC jidi mano ang deputy CM ya, EM se ko phai ano khulum painai. Borok ni omo chwng, chwng neta rok chwng kha mano. Okay? Chwngno jora jora khai ekdom sini o bolongni haswk rak blai rok krai thangwi ble. Ha? Watwi wakhai tawaisa khwrang chai phainai. Chini neta rok life bo arte. Chwng kosto ma khlainai. Chini to naharmung Greater Tipra. Ar Greater Tipraland ni sathe sathe kami amchaini problem, nini family ni problem, tei khoroksani family ni problem no ma nainai. Onek borok rok chwng rignai bagmano twi chwngno nok logwi sio. Da Animesh nongni Greater Tipraland khe kwmawi ta rignai se baglai tong sio, rogwi si lai te. Are bhai ang sao, Greater Tipraland nahar kaino chwng langta langti tong maya ble na. Ri bo ma kannai, mai bo ma chanai, sorokni bagwi bo samung ma tangnai. Ha? Kintu a borok khe chwngno mane hakhoro phobnani, jesa khe tanai. Kuno jaga maya hwnkhe aro pha chobwi phobnani. Nok tangwi rignai se baglai tong su. Greater Tipraland pok thangkha, chwng pokya. Chini bwkha, chini phola, chini mang, chini bwthwi, chwng Greater Tipraland ni bagwino. Ar Greater Tipraland phai. Maharaj onek somoy sa sa, "मैं कुछ ना कुछ देके जाऊंगा।" Maharaj onek somoy samano khwnakha, "मैंने अपना खून पसीना देके ये पार्टी बनाई।" Mo party no kolom twi thwi riwi Maharaj mo party snam. ये पार्टी में हम डिसीजन लेंगे, हम लीडर है, ani leadership o मैं कुछ ना कुछ देके जाऊंगा। Ang bo puitu khlai. Chini 186 nombor Maharaj, bo je bwkha twiwi bo tini nongkhorjak, bini commitment tong, bini kubui tong, सच्चाई है। महाराज की हर बातों में सच्चाई है। O सच्चाई no se chwng logi ma rwnai. Bono ma tumsanai, bono bini logi ma tongnai chwng. Bini saka o ya. महाराज के ऊपर नहीं, महाराज के पीछे, महाराज की सपोर्ट में, महाराज के संग chwng ma tongnai. Ang le ang bo puitu chao, bo thwimani age kubuino कुछ ना कुछ देके जाऊंगा hwnwi. Ar Greater Tipraland kuch na kuch obossoi Tripura o phainai. Jodi chwng pal Tiprasa thansa khe Maharaj jodi. Teibo kok sakha mung ang, kintu tini kebo mo boktitan pore tam masa no masa ya bo kunu kok sanai kwrwi. Haiba aswk kok loklai salai lab kwrwi. Discipline o tongdi. Party ni class khlai mano, kintu tini a line o ang thangliya. Puila din omo khub kaham. Birganj o chwng prarthi rinai. Protyek polling booth o Osiram 21 jon, 35 jon khe borok je chini Tipra bwlwk o phano, ha? Jotonbari Tiprasa kom phano aro bo booth committee kaham khe ma khanai, karon bo thangwi bujak kha thangnai election o, ha? Agami election o ontoto bujak ya tei chwng booth committee khana chwng Birganj o. Khawi ekta type khai, Gobindo, type khai ekta list khai, phai phunuk bai di chwngno, Birganj o ar ya par tit for tat chwng lorai khaini hai. Chwng tei buino yakar ni. And Tipra Motha will win from Birganj. Chwng buino. Norok ano twi mankha, teibo phainai ang. Kintu onek jaga nugo netarokno ring tlangwi o wansarok saya diba kok thaisa, o bondhu bhat khaya jao, mach ase bile, dhan ase khete. Ahai khe tongla, ang phai se borok nasing ma tongnai, ahai khe tongya. Norok swkangno pal kaham khe chaplai borok nasingwi tongkhai, chwngbo phai netarok class khaimano political class. Ar tini oro chini bukhuk chwngno nukha, line khe bwchalai tongkha. Agami din hai khaidi, joto borok line bwchaya, hall sobha hall o tonidi, neta netri rokno, EM rokno lamsokna bagwi dignitaries rok lamsokna char panch jon thik aro lama bwchai tongwi phaikhe khulumwi handshake ri himri twi. O line khe bwchai mano abo is not required, abo tei nangliya. Maharaj bai bro toni. Maharaj ni tola jara chwng tongnai rok not required. Char panch jon nasi. Hai. Ar dorkar khe ba, u Sukobasi nok bwkhak pherthaman bo Gobindo bo route map sana rwngya. Ang bono swngkha, bahai khe thangnai hwnkhe ba, sao first take left, and then two, and then right. Dur, ahai khe sana. Abo ba sakhe wngkha Sukobasi nogo thangnani abo khe mani, khe drobono right side o tei kaisa lama phai, aini sida phai dinga pai thango. Sukobasi khe kwmai san chugo, botam saka, first left, first right. Kok ba rutuklai malai ni ang nai. Da kok kwrwi lama senior neta no kaham khe guide khlai bo tungbonan no rwna nai. Abo bo kaisa neta ni quality mang nai. Ha? Tei kok sai nai. Omo kain kok sai. Johnny Lever no, Johnny Lever sao, Johnny Lever no onek borok sina no. Kolkata o bihik bwsai hijaknwi Kolkata thangkha. Tam nainani Eden Garden nainani. Eden Garden naina thangkhe to borok to siya. Borok khoroksano swngkha bo Eden Garden borok. Gaba borok sakha bo je suja thangkhai duita bupra phainai yagra kaisa yaksi kaisa, yaksi o thang. Abo tei suja thangkhai tei waisa yagra yaksi phainai, aphuru khe yagra thang. Ahai khe suja thangwi amtwi no duita goli phainai. To phaikhai yagra ni no thangdi, thangwi kaisa flat nuknai, nok ni flat ta, tala ki tala, tin tala o, yang bo flat tongo, yang bo flat tongo, yagra ni flat o thang, yagra mang sa. Ga yagra ni flat o thangwi tin tala kaidi, tin tala thangbo nuknai, yang o kaisa flat room, yang kaisa room, yagra ni room o thang. Yagra ni room khulogwi, aro bo almirah kaisa tongo, duita drawer bo. Debra ya right side ni a drawer no khulogdi, aro kaisa photo mannai, a photo khe ang bumani. A photo ni kosom ang siya Eden Garden. O Gobindo bahai din saka tini ano hai. Ha? Ang siya, ang sakai bang kong. Aswk khe guri di. Left right khai di. Aro tum khai. Jai hok, ang belai tongthokha, nok bai malai, jotono paiphlaiya hambai, tei chobani chibai yapharwi, ani kok ang oro mwthakha. Tipra dopha ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.